To, uh, to President Trump to everybody in the United States from, uh, from the UK is that I don't think racism or, or race and I, it's an opinion that I'm sure' is shared uh, by the overwhelming majority of, of people around the world well racism racist violence has no place uh, in, in our uh, society and